Эмээхсин ити. Чэ, аан бастаан ааккын-суолгун толору, төрөөбүт сылгын, тугунан дьарыктанан кэлбиккин уонна туох төрүттээххин уустааххын этэҕин. Дьонтон боппуруос биэрэн иһиэхпит. Да, ой, Уһулла тураҕын уже. Да, туох төрөөбүт сылым ата 1941 сыллар. Сэрии хаҥатыгар. Аҕам сэриигэ бараатын кытта төрөөбүтэ. Аҕабын сэриигэ 41 сыллаахха ити атырдьах ыйыгар илдьэ барбыттара. Онон мин ол кини кэнниттэн 25 чыыһылатыгар төрөөбүтүм. Аҕам сэриигэ 41 сыллаахха баран баран 44 сыллаахха биирдэ кэлбитэ. Саамай уоттаах сэриитигэр. Тобу Өлүөхүмэ оройуона саамай элбэх киһини ыыппыт оройуон буолар, билэргит буолуо этэ. Бу өрүскэ олоробут, өрүс кытылыгар, онон пароходка уга-уга ыыта турдахтара дии. 6 тыһыынчаттан элбэх киһи барбыта биһи оройуоммутуттан. Саамай уһаттаах эриитигэр барбыттар. Вот ити туохха Иилмэн күөлгэ бу нэһилиэкпититтэн икки киһи кыттыбыта. Тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ хата. Оскуолабыт директора Старостин Петр Алексеевич диэн уонна туох ветеринар баар этэ. Ол кырдьаҕастар айаннахтаахтар. Ол буоллаҕына Нанов Дмитрий Егорович диэн ветеринар. Ол эмиэ Иилмэн күөл сылдьыбыттара. Биһиэхэ тим шарабориннар бааллар дии кыргыттар. Ол шар ой аатын билиэн умна истим. Михаил Терентьевич. Ырыаһыт. Михаил Терентьевич. Ээ, аха. Бу дьонноро манна олохтоохтор. Ол кыыһа эмиэ ырыаһыт диэн кэпсиир этилэр кэлин. Ол оҕонньор ыллыыр диэн этэ. Аха, Шараборин. Онтон кэлин Якутскайга көһөн көспүттэр, онно онно буоллаанан туоҕа кинигэтэ иһин таххыбыт этэ дии. Били халыҥ баайы кинигэ онно кини ырыата баар этилэр. Тыллара иһин баар этилэр. Бэйэҥ бииргэ да сибэтээн да кини туойарын. Мин атын дэриэбинэ олордоом дии. Мин буола бэйэм бэйэ сыллаахым манна бу орто школа баар буолан манна үөрэнэ кэлбитим. Бэйэм буоллаана ол кыра школа анти куораттан кэлэн истэххитинэ холгой дэриэбинэ Бэйэм олоҕум олохтоох дэриэбинэ маннык. Вот ото ол Морозов туһунан этэр буоллахха ол оҕонньор холгой оҕонньор эмиэ. Морозов Афанасий Петрович диэн. Ол кинини кэпсиир этилэр ойун уола диэн. Ону ол аҕата таххан ол дэриэбинэбит аллара өттүгэр онно быһыт баар, уу баар этэ. Ол таһынан таххан кыырар иҥин диэн эмээххиттэр кэпсэтэллэрин истэр этим мин. Ото ол оҕон ол Афанасий буоллаанан муҥурай илиилээх төрөөбүтэ. Бу маннык соҕус, бу маннык бу тоҥолоҕо баар, но ол гынан баран бу илиим суох диэн кини хайда эрэ ханаммат даҕаны уонна биһиги илиитэ суох да диэн кинини хаҥарбаппыт. Оҥорбутун курдук оҥоро сылдьар. Оттоххо туох килиэп да оҥорор, лэппиэскэни наһаа үчүгэйдик оҥорор этэ. Аһара сүрдээх үлэһит баай оҕонньор этэ. Это киһи этэ. Ону ол мин сэттэлээхпэр, аҕыстаахпар даже дьиэбэр ыҥырар этим. Ону ол били туохтуур дьоннорум суох буоллахтарына ыҥырабын ол аппанааһы. Ону кэлэн баран Үөгэй уутугар хааһы оҥорор, ой онто минньигэһиэн. Уонна дьэ ол обязательно лэппиэскэ оҥотторон, лэппиэскэ оҥорор. Ону бырама манна үчүгэйдик туттан-хаптан оҥорор. Уонна туохтуур этэ. Окко киирэр хахына. Оҕонньор хакаастыыр: «Миэхэ арыыта уулларан кулун» диир. Ынах арыытын биир куруска лиитэр кэриҥэ арыыны ууллаттаран баран иһээһэр. Ол онно били күүс-уох киирэр диэн ааттыыр кини. Онон да били хайын күүстээх-уохтаах сылдьан да били оттуурга оннук гынан иһэр. Онтон кэлин бу бу дэриэбинэ кэлэн олорбут ол оҕонньор. Ол олорон мин иннэ чугас олоробун. Онно кэлэр уонна этэр «Хатя тоойум, арыыта уулларан кулууй» диир. Ону били эмалированнай кружка арыы уулларан биэрэбин, ону иһээһэр үчүгэй баайдыы. Оо дьэ абыланным диэн дьэ үчүгэй баайдыы иэлэһим аны үччү үчүгэй баайдыы хоттооһо. Уонна туох баайы. Олох кыыһырымтаҕайа суох, киэҥ көҕүстээх, үчүгэй баай майгыннаах оҕонньор этэ. Ол иһин мин кинини наһаа сөбүлүүр этим. Онтон ол дьоннорум кинини дьиэлэригэр ыҥырааччылар. Онон ыҥыраннар олоҥхолотоллор. Дьэ ол олоҥхолууругар таас уурдарар манна. Таас били биллиирэ буолуо дии. Ол уурдарар уонна дьэ манна кыҥаах баттанан олорон түүнү уһукту олоҥхолотоллор эттэ. Мин истэ сатаан баран утуйа алабын буолла дии. Эгэлгэтин сатаан истибэппин оччолорго сэттэлээх аҕыстаах сылдьабын 40 сыллар бүтүүлэригэр. Ону дьэ ол түүннэри, ону ол бэриэт син истибитэ буолан олоробун, ол онно буоллаанын хөп буола-буола дьарылык дииллэр туора. Онтон эмэ хөп диэн хайдар в тыл быраҕаллар. Онто ол ис хоһоонун өйдүүллэрэ буола-буола. Ол иһин ол оннук гынан хайдар тэптэрэн биэрэллэр диэн саныыр этим мин. Оннук гынарын били өйдүүбүн отто. Уонна биир киһи баар этэ, эмиэ холгуоҕа Ыстаханович Андреев Гаврил Федорович диэн эмиэ эмиэ холбуо киһитэ Андреев Гаврил Федорович эмиэ холбуо киһитэ. Ол буоллаҕынан били урут кыракый колхозтар буолла дии оччолорго. Ону ол колхозтартан сэрии сылларыгар туох мас кэрдиитигэр ыыталлар. Ону ити ол Андреев били Дэлгэйгэ мас кэрдэ барар эбит. 200 нуорманы, 178 нуорманы толорор эбит ол мас кэрдиитигэр. Уонна туох эмиэ сүрдээх үчүгэй майгылаах киһи этэ. Уонна дьэ онтон эриэхэлээх уонна туом атыылаһан кэһиилээх кэлэрин өйдүүбүн холгуоҕа. Ону ол кини олоҥхолуурун буоллаанын туохха истэр этим мин ыһыахха. Урут биһи ыһыахпыт уопсай хаста нэһилиэк ыһыаҕа ити аллара Абаҕа аннынан Быһаҕас диэн сир баар. Абаҕа аннынан. Быһаҕас. Ол сиргэ ходуһа сирэ киэҥ баайы сир, ол онно ат сүүрүүтэ бөҕөтө буолар уонна баран уу дьон бөҕө мунньустар сэрии кэнниттэн ол ыһыах буолбутун наһаа өйдүүбүн оҕо сылдьаммын. Ол онно быллаанан дьэ ыал дьоннор үстүү хонук сылдьаллар ол ыһыахтарыгар. Хаһыс сыллардаах буолар? Сэрии кэннэ диир. Сэрии кэннэ ой хастаах буолуохпунуй? Биэстээх-алталаах буолуом араастачы сэрии кэннэ төрдүөн бэһис баар төрдүөн бэһис сыллааҕы ыһыах эбит буолуо. Майга кыайыы буолла дии ол кэнниттэн эбит Кыайыы ыһыаҕа диэн Ааһа кыайыы ыһыаҕа буолуо. Дьон да дьон баарын өйдүүбүн уонна баран туох аал кэллэ дииллэрин. Аал диэн порохуота этэллэр оччолорго. Ону ол биһиэхэ манна чугас буолла дии. Ол аал кэлэн таһаҕас бэйэни аҕалбыт, оонньуур бөҕөнү аҕалбыт оҕолорго. Ону ол миэхэ оонньуур ылбыттарын өйдүүбүн ол ыһыахха. Туох үрүмэччи, маннык улахан баайы үрүмэччи уонна манна анньа сылдьар мас маһынан. Это ону астааҥ аайы били маннык туохтуур далбааттыыр олох. Ол ону илдьэ сылдьарбын өйдүүбүн уонна дьоннор халабаардара элбэҕин. Дьэ иннэ халабаар буруолуу турар, манна халабаар оргуйа турар. Киһи да киһи ат иҥин бөҕөтө, аттары дэлби киэргэппиттэр быһыылаах этэ. Уонна дьэ дьиҥнээх кымыһы онно атыылыыллар. Ээ это биэрэллэр этэ. Бесплатнай буолла. Колхозтар бары биэ тутаннар, ыаннар дьиҥнээх кымыһы оҥорор этилэр. Даже ханна ыыр сирдэрин мин билиини эмиэ билэбинэ. Ити туустаах барбыт да ити Биэрдиҥкэ аннынан кэлэр дии. Ол онно буоллаанан аны буолла Биэрдиҥкэ үрэҕэ кэлэр. Онно манна хиньиэс баайы хир бар дии. Икки үрэх маннык чугасыһан турара. Ол онно күрүө оҥорооччулар. Хэттэ уонна ол онно били киллэрэннэр, биэлэрин киллэрэннэр ыылларын өйдүүбүн. Ол онно ити ким Лохачисова Евдокия Андреевналаах, Ариадна Андреевналаах эдьиийдэрэ ыырын өйдүүбүн. Лохачисова Екатерина диэн эмээххин. Уонна ол дьэ үчүгэй баайдык кымыс били былыргы туох итирииттэн оҥорбут иһит баар буолар да ол оннукка иһин оҥорор этилэр. Дьэ уонна ытый да ытый буолалларын наһаа өйдүүбүн. Гавриил Федорович ол олоҥхото ыһыахха олоҥхолуур дуу, туойар, туойар дуу? Маннык гынан олорон олоҥхолуурун өйдүүбүн. Олоҥхо дии саныыбын. Аха. Аны уолла трибуна оҥороллор. Ол трибуна били маннык кирилиэһигэр олорон ол маннык дьэ ыллыал ээ олоҥхолуу олорор диэн өйдүүбүн оннук. Оннук дьэ кып-кыһыл буолаалар итии иҥин буолуо да. Дьэ уонна кини өр баайы оннук олоҥхолуу олорооччу олох. Бухатыырын атын өйдүүгүн дуо? Суох буолла дии. Оччолорго ол сэттэлээх аҕыстаах уонна биһиэхэ буоллаҕына олоҥхо туһунан олох туу да кэпсээбэт, билбэт этибит. Отой дьоннор олоҥхолууллар, но ол гынан баран ис хоһоонун билэ үөрэммэтэхпит биһиги. Ким даҕаны биһигини онно угуйбатах. Онно Роза оҕонньору элбэхтик көрбүккүн, истибиккин биир да олоҥхотун өйдөөн хаалбатаххын. Олох хаалбатахпын. Ол олоҥхолообута, ону били бастакытын истэбин только туох туһунан гынарын били төбөбөр киирбэт ол туоҕа тыллара. Ээ диэн хадара били энэлитэн хаҥаран иһэр онно ону ол мин эгэлгэтин олох истибэппин. Абааһы кыыһы иһин утуктар дуу? Айыы кыыһын дьахтар ырыатынан иһин ыллыыр Куолаһын уларытар быһыылаах этэ. Аһа, куолаһын уларытар этэ. Уонна дьэ ол түүннэри олорбуттара. Олох сарсыардааҥҥы тылы олорбуттарын өйдүүбүн. Онно сарсыарда оо дьэ киһибит ыллаата, үчүгэйдик ыллаата дэһэллэр дьоннорум. Ма ийэм онон ол ким Хартина Степановна, Еремей Петрович эдьиийэ баар этэ. Олор бары истэллэр. Уонна туох улаханнык ол сэргээн туохтаабат этим. Только дьэ эмээххиттэр хаас буолла даҕаны бу манна торуойга оһуоба. Ол ол диэкинэн ити кимнээх олороллор батта билигин Морхой Наташалаах. Ити иһиринэн эмээххиттэр муһуннулар даҕаны эһиэкэйдээн барааччылар. Этэ. Ото ол олоҥхолуур ис хоһоонун билэн гынан оннук олох уох диэнэ. Дьиҥинэн ыллахха то киһи өлүөхмэлэр араас омук бары олоробут, татаардыын, нуучалыын бары. Онон оччолорго били мин хаатар МТС таһыгар олорбутум, машинно-тракторная станция диэн. Онно ол нуучалар кэлэллэр буолла. Онон хайдах эрэ нууча түөр охтообут этибит. Онно школабыт эмиэ нууча, начальная школа. Онон хайдах эрэ Саха гиэниттэн арыый тэйиччи курдук өйдүүбүн кыралаан. Эмээхситтэр эһээкэйдииллэрэ бу били Өлүөхмэлии Өлүөхмэлии эһээкэйдииллэр. Онно буоллаанан Бүлүүлүү эһээкэй Уох онтон ити били Бүлүүттэн дьоннор баар буоллахтарынан оччоонон дьэ тыллаах эһээкэйдиигин ону үтүктэҕин эттэ. А вообще биһиэннэрэ буоллаанан эгэл этон ис хоһооно суох мээнэ куолаһа тарынан таһаараллар. Эһэкэй Холобур, арааһынай куоластарынан элбэх баай буолан били маннык курууктаннахтарынан тах туоҕа иһиллэри үчүйдү үчүй буолааччы. Ой онно уйуккалыыллар ол ыһыахха оннук гынар этилэр үрдээҕин. Уонна дьон үөрүйэн-көтөн мээрим ыһыахтар оннук ааһар этилэр. Хахалыы таҥналлар этэ Хахалыы тыкырылан таҥналлар. Аҕыйах киһи. Аҕыйах киһи Кырдьаҕас таҥнааччы. өттө. Ааһа, бу оннук гынааччылар таҥналлар. Уонна ота аттарын киэргэтэ сатааччылар урут. Аттарын уонна дьэ ол дьиҥнээх кымыһы иһэрбитин өйдүүбүн олох. Биэ кымыһа обязательно. Уонна дьэ ат сүүрүүтэ күүрдээҕим буолааччы. Ол туохха быһыт ээ абаҕа иһин туох диэтим этэй Улахан улахан киэҥ сир. Онно бары дэриэбинэлэр бу первайтан ыла быһаҕас диэн Первайтан ыла онтон дальше карандашвиттан тиийэ кэлээччилэр. Ити кээччилэр обязательно. Таһака дэриэбинэлэри бары мусталлар ол быһаҕаска. Ити первая баҕа барбат да ити аннынан баар ол ходуһа иһирэ, ыһыах иһирэ. Ол онно ой киһи да киһи буолар. Бары тэлиэгэлээх атынан айаннаан тиийэбит онно. Нууччата курдук. Тэлиэгэлээх ото уолаттар кыргыттар туох ат миинньэн бараллар. Кыыстаах уол бииргэ миинньэн бараллар. Дьоннук бары үөрэ-көтө ыллаан-туойан дьонно тиийэллэр. Ол акка олорсон иһэннэр буолан дэлэгэй туохтаан иһэннэр ыллыыллар өссө. Уонна тоҕо тэлиэгэҕэ эмиэ ыллыыгын, иннигин. Бэһиэлэй байтык килдэр этибит вообще. Алгыс ыһыахха этэллэр дуу? Алгыс этэллэрин олох өйдөөбөппүн. Оттон бу диэки ити уота хатыы игин көрдөһүү игин диэн туох сиэр туом баарый холобура? Ото биһии хахалар иһин биир бэйэбит диэбитигэр обязательно оннук гынабыт. Уоппутун наһатан, иһирбитин ыраастаан, биһиэхэ ити туох от үүнэр дии. Кытыан. Ол кытыанынан ыраастанабыт биһиги. Дьиэбитигэр буруолатабыт, тиэргэммитигэр буруолатабыт, кытыаммытын. Уонна ити туох Богородская трава диэн ааттыыбыт Ол ону ол кытын эмиэ таһаарабыт. Уонна мээрин туохтуур бу кэлин дааны үрэх ханна сөбүлүүр сирбитин үрэхпитин бу эбэтэр бу эбэ барбат да манна онно бараммыт ону ыраас сирин буламмыт уоннаттан хайда эрэ бэйэбит бу хааһырбыт дьоннор ыраас былаат хиитэс былаат иҥин кэтэн бараммыт баран иирбитин аһатабыт алаадьы бөөн астаан дьэрбэ аһатан ол үрэхпитин ол нөҥүө өттүн көрөбүт, ол биир өттө дьэ барыта хайда эрэ кэлин отто иһин бэйэбит туохпут дааны тардара буолуо Хааммыт. хааммыт Оонньуур диye. Онон оннук кыйдабыт. Аны ол иһирбитин аһаппатахпына хатаммаппыт. Холобур бэйэм оҕолорбун эмиэ үөрэтэн билигин ханна айаннаары гыннылар алаадьылаах ыытабын оннук үөрэммиттэр билигин Биирдэрин аһаталлар. Холобур, ити Лена устун айаннаан кэлэллэригэр обязательно Ленаҕа киирдилэр да Леналарын аһаталлар. Эбэтэр атын оройуоҥҥа бардахтарына эмиэ дьэ оннук дьон. Онон ол улаханнык ол олоҥхо туһунан мин кэпсиир кыаҕым суох били кыра этим. Ити ити кэпсээбитиҥ да сүрдээх үчүгэй. Оттон ити туох эмит үһүйээни иҥин көрө сылдьан кэпсэтии баар буолара холобура билигин ото страшилка эҥин диэн ааттыыллар. Уонна баран ото норуот Оттон мин ол номоҕор хаалбыт буоллаҕа диһин бии. Мин вот ити биэрдин көрөөн кэпсииллэрин өйдүүбүн. Туох диэн кэпсииллэр Ол биэрдин көрөҕүн истээччиит да буохту. Ол онно уоллаанан балыыһа ити первай абаҕа эрэ баар этэ урут балыыһа. Ол онно ийэлэрэ ыһыппыт үһү ыалдьан. Онно ол уоллаах кыыс оҕото ийэлэригэр атынан баран испиттэр. Ону ол баран истэхтэринэ ити биэрдин күөрэҕэр олох аттара өрө тура испит үһү. Ол туран баран эмискэ аайы прямо били ыстаннаа дии. Ол ыстаналларыгар ол тэлиэгэлэрэ маска баран охуллан ол икки оҕолоох хаалбыттар ити биэрдин күрэҕэр. Инник диэн кэпсиир этилэр. Вообще ити биэрдин күрэҕин иччилээх диэн аттааччылар дии. Ол ону истэр этим. Уонна ити биэр первойга барар ити үөһэ ыһыыр таххарбат да бу былаан ыһыыра. Ол онно эмиэ ат турар диэччилэр. Оҕо олоҕо ыһыртаххына били кэпсэтэллэр. Ол ат эмиэ өрө турбут Дьэ, оннук ыстаммыт диэн. Ону ити первый диэн бэҕэт билэргит буолабат да. Иннэ кэрэх мас бар дии. Ити кэрэх мас бар. Ол онно буоллаанан биһии дэриэбинэбититтэн икки дьахтар туохха первойга барбыттар. Первойга ол суут диэтэ онно бар этэ суутка. Онно баран сыарҕалаах атынан барбыттар. Ону кэпсииллэрин истэбин. Ол баран бараннар кэлэн истэхтэринэ, кэлэн иһэннэр аны ол били мастарын одуулааччы буолбуттар үһү. Да бу били улахан баай мас буолла дии кэрэх мас диэн ааттыыбыт. Ол онно одуулаан баран, баран истэхтэринэ арай кэннилэрин хайыспыттара бугуллаах от хамсаан иһэр үһү кэннилэриттэн. Онтон хайда эрэ били эттэрэ уже көхсүлэрэ тоҥмут хайда эрэ биллэхтэрэ дии. Онтон те аттарын үүрдэ үүр буолан баран испиттэр, онтон эмиэ били куттананнар эмиэ кэннилэрин хайыспыттар. Аны көпчөкүлээх оҕонньор кэлин хааман иһэр үһү. Көпчөкүлээх диэн били таба тириитинэн кыра хон тиктэллэр да ол оннук өкчөкүлээх былыргылыы оҕонньор кэннилэриттэн хааман иһэр буойбунда. Оны нэһиилэ нэһиилэ ити били туохха бэскэ ферма бар да ол онно нэһиилэ тиийэн кэлбиттэр олох куттананнар. Оннук диэн ата кэпсиир этилэр. Иһин иччилээх иһин диэн кэпсииллэр буоллааччы. Онно бэйэм дэриэбинэбэр улаханнык онно туох да иччитин туоҕудааны туохтаабатаҕым биэрдиҥки үрэҕиттэн дьэ куттанар этибит бары. Мин үөрэнэ сылдьан эмиэ наһаа куттанар этим били дьиэбиттэн кэлэрбэр. Онтон күүстээх дьоннор, быһыйдар тустарынан туох эмит Көрө ол олор диэн баар этилэр, только ити били ыараханы көтөҕөргө күрэхтэһэр этилэр дьэ. Ону оһуоба абаҕа киһилэрин этэр этилэр, абаҕалар баар билэллэрэ. Тааһы көтөҕөллөр да? Аха, тааһы көтөҕөллөр эбит. Уонна то мээрин тусталларын өйдүүбүн. Кээччигэ олоро сылдьыбыт. Ол киһи да? Уох күүстээх киһи. Ким эрэ диэн аттаах диэбиттэрэ. Ой, ким эрэ диэн этэ билигин уже өйдөөбөппүн. Но ол гынан баран ол күүстээх дьоннор бааллар диэччилэр. Ону ол да били сымара тааһы көтөхтүлэр иҥин диэн кэпсэ хайдарын ахтан ааһалларын кэпсэтэллэрин истээччибин. Уонна Уонна дьэ былыр эр дьоннор курсаах кэтэллэрин өйдүүбүт. Мээрин били маннык арааһынай өҥнөөх ити Кур. Аһа. Ону да куша били нуучалыы этэллэрэ куршак Ол оннугу дьэ кэтээччилэр. Дьэ уонна ол били тусталларыгар эмиэ кыһыл таҥаһынан кур оҥостон бараннар ол ону тутуһа сылдьаннар тусталларын өйдүүбүн. Оччо курдаһан тусталлар. Курдаһан тусталлар. Аха, бу мантан прямо тутуһан баран дэгдэритэн өрө көтөҕө-көтөҕө ол тусталларын өйдүүбүн. Дьэ кус баайаллар ол кыһыл быаларын. Ээ кыһыл таҥастан иитэс буолбуттар. Таҥаһынан кур оҥороллор. Онно дьэ ол баайан баран ол онно тусталларын өйдүүбүн ыһыахханы. Хахларга курдаһан тустуу бар да? Омук кини. Баар татаардартан да турабылар точно билбэппин диэ. Биһиэ татаардар наһаа элбэхтэр этэ уонна кэриэйдэр, кытайдар эмиэ олороллор манна. Ото ол кытайдартан кэриэйдэртэн үөрэнэммит үрдээҕин оҕуруот аһын иһин олордоһун буолбута. Тыкваны, дыняны, орбууһу ини барытын олордор этибит иһэллэрэ. Барыны бары олордор. Дьэ уонна колхозка үлэһит буолар ол ону. Моркуоптуун, сүбүөкүлэлиин, турнепстыын барытын олордон да олорон үллэстээһин бөҕө. Элиэһинэй үүнэрэ бэрдэтэ. Уонна туохтар сунтаардар курдары киирэллэр ити төгөөннө. Ол онно боруоста обуос бөҕө кэлэр ат бөҕөтө. Ол онно эт, арыы бөҕөнү тиэйэн киирэллэр. Уонна дьэ олорун бу биһии эркин эргинэн бараннар Элиэһинэй бөөнү тиэйэн таһаараллар. Элиэһинэй Ахан хайа сиргэ үөспүтэ биллэр Мин аҕам да Белорусскай фроҥҥа сылдьыбыта. Араанньаҥҥа кэлбитэ атаҕа атаҕа туох туох көнтөс этэ. Ону эрбээргин этэ. Түөрдэн алтан биэрэрбит эрдэ. Бэйэтэ учуутал үйэтин тухары уонна туохха манна биһиэхэ Абаҕаҕа туох баар этэ детдом ол детдомҥа директордаабыта бу сороковой сыллаахтан сэриигэ барыар дылы директордаан олорбута струнный оркестр тэрийбит этэ ол хаартыскалары урут баар этилэр билигин бүтэ хаалбыттар уонна баран Первайга эмиэ детдом баар этэ. Аны ол сэрии сылыгар, сылларыгар Ленинградтан, Латвияттан мин бары оҕом бөҕөтө манна аҕалбыттара. Онон ол первый Нерюкчей детдомугар сэрииттэн кэлээтин кытта төрдүөн бэһис сыллаахха ол онно директорынан олорбуттар эмиэ. Ой, онно наһаа ыараханнык олорбуттар. Оны ити күннээх аҕамын кытта үлэлээбит баһаатайдар иһин кэлин иһин бааллар буоллаа дии. Аны ити аҕам өлбүтүн кэннэ хойут дьоннору көрсөммүн ыйыталаспыппар оттон хайдах үлэлээбиттэрин кэпсээбиттэрэ. Онно ол кэлэн баран сир аһын астатар, дьөлүһүөнү хамыттаран ол онно били утах оҥотторон иһэрдэр диэн. Уонна туох үһү Түөттүү иҥин буоланнар, сорох сиргэ, сорох туора мас наараҕа ыһыталлар үһү. Онно ол били кэлэн баран дьэ ол сельполары, холкуостары барыларын дьэ били атаҕаттар туруортаан холкуостар ас биэрэллэр, сельполартан таҥас-сап, телогрейка уларсыбыттар, биэһэ эһэ ылбыттар биэһэн телогрейканы. Онно ол ону кэтэрдэн бараннар биэһэн оҕону школа диэллэр үһү. Онтон ол телогрейкаларын уһулан баран атын оҕолорун диэллэр үһү. Оннук гынан олорбуттар. Онто ол ыһыахха атын омуктар кытталлар дуо? Частушкаларына, ол холобура төрдөн бес сыллаахха буолбут ыһыахха атын омуктар кыттыбыттара дуо? Бары сахалар устан. Ота хайдар мин татаардар бааллар диэн понятиелаахпын. Ол кып-куһу ходор бытыктаах дьоннор сылдьалларын, ол гынан баран именно кинилэр бу туспа көрүҥнэрэ, кинилэр туспа туохтара диэн суох этэ. Но ол гынан баран биһиэхэ бу Өлүөхүмэҕэ чустушка наһаа тарҕаммыта. Дээҕин уу ходуһа үлэлии сылдьан араас чустушканы бары ыллааччылар биһиннэрэ. Үлэлии сылдьан эбэтэр грузовой машина били олорон буоллаххына үлэлэтэ дииллэр, ол онно эмиэ де частушкалаан бөҕө буолаллар. Манна биһиэхэ ким Алексеевна үчүгэйдик билэрэ буолуо. Халлаанова. Кини, кини бэйэтэ да частушкаһыт, уонна кини миинэр арый аҕа. Онон кини ол туһунан үчүгэй баайтык билиэн сөп. Уонна Альбина Афанасьевна билиэн сөп аха. Ксения Алексеевна диэн баар биһиэхэ Малышева диэн, ол эмээххин частушкаһыт баай. Уонна да биһиэхэ ити каландаршвилер сүрдээн частушкалааччылар. Ол онно да били этэргэ дылы бааһынайдарбыт онно олороллор. Ото ол ыһыахха именно частушкалаан эрэллэрин өйдөөпүн, только ди биһиэннэрэ барамматы оһуохайдыыллар хэттэ. Дьэ уонна ол туохта олоҥхоһуттарын олорон олоҥхолуу олорор буолаллар. Дьэ уонна ол бэйэлэрэ үс түүннээх күнүс туохтаабыттарын өйдүүбүн. Онно тоҕо дьоннорун эмиэ этэр этилэр. Онно аһыыллар, онно дьэ түүннэри, күнүстэри ол оһуохайдаан үөрүү дэлэ буолуо этэ кэнниттэн. Ол ону өйдөөн хаалбытым ол ыһыаҕы. Ол ыһыахха оттон ким ытыыр, ким ыллыыр үһү. Ото эргийэн кэлбэтэх дьоннордоох. Ото биллэн турар буоллаҕа дии. Мин эбэм ол ыһыаҕы быһа ытаабыта диэн. Ой эрэйдээх. Мин только таах-таайна ол ыһыахха ытыыры көрбөтөм. Ото ол биэстээх да хос таах буолуон араас Оттон биэстээх алталаах. Это биэстээх буоллаҕа дии. Төрдөн биир сыллаахпын, оттон төрдөн биир сыллаах буоллаҕына. Онон дьэ ол оонньуурбун өйдүүбүн уонна үчүгэйдик. Олуйлааххына. Уонна то ол дьоннор сүрдээҕин айманан элбэх да элбэх дьоннору өйдүүбүн. Дьэ уонна ол халабардар олох туох алтан халабардар харахпар хаалаабыттар олох. Көп дьэ улахан махтал. Оо, дьэ, туох кэпсээбэтим. Үчүгэй ото иһин элбэҕи биллибит. Иһиттибит. Этэҥҥэ буол. Үйэҥ уһаатын. Эһиэхэ.